Mingh taux naaiv daaih mangc njiec ndau naaiv, mangc mv nangc jienv ndongc haaix lorqc. Mbuo mbuonv ndortv zorqv jiex ndortv njiec daaih mangc gaax. O, gamh nziex oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix cuotv daaih bun mbuo duqv buatc duqv mangc, gengh peix fuc haic nyei. Mbuo mv ndortv mbaengx lorqc, gengh peix fuc haic Tin-Hungh zoux nyei jauv. Mangc gaax naaiv, hnamv nor nzengc nzueic. Mangc gaax ndiangx yaac hlang gorx faaux jiex, mangc gaax jiex gu'nguaaic. O, gengh peix fuc haic Tin-Hungh zoux nyei sic lorqc, Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Mangc gaax. Yie aengx yangh jienv jauv njiec aqv. Naaiv yangh jauv njiec aqv. O, ninh juix daic njiec ndiev loh ninh. Ndiev mbuo guanh nyei ndiev, jangx guanh nyei ndiev. Mv mangc yie ndiev lorqc maiv. Gorngv njiec nzuonx aqv, ninh gorngv mingh ga'naaiv dorngx aqv. Mangc ga'naaiv naaiv, naaiv zuqc maanc njiec hlo, mv maanc njiec naaiv ndorpc nor, mun dingc loh mangc ga'naaiv. Yietc kaav naaiv njiec, mbuo ziux buatc gaeng yuonh nyei nor naaiv njiec jiex oc. Juix daic oc. Mv norm nor njiec naaiv, ndortv kamx naaiv njangx njiec ndiev naaiv zuqc nanv jienv hlauv nyei. Hlauv nanv jienv njiec, baav jienv hlauv njiec. Naaiv yietc hnyangx ninh mbuo zuqc tiuv nzunc ov, mv tiuv nor, ninh caa zuqc hlauv nauv nor ndortv njangx mun nyei loh. O, se guanh nyei ndiev. Yie mbuo ziangx loh cuotv loh, yie mbuo aengx cuotv aengx ganh mingh norm dorngx loh. Cuotv loh, yie mbuo cuotv loh. Cuotv aqv. Dauh ngongh naaiv. Suiv ngongh. Suiv ngongh. Mangc gaax. Zoux daaih nzueic ga'lauh nqorqv nzengc, ninh mbuo mborqv liuz nqorqv nzengc zong. Naaiv ninh gorngv heuc ประตูทางเข้าสวนดอกไม้ nor. Naaiv mingh bieqc mingh mangc biangh wuov loh. Naaiv cuotv mingh mangc biangh aqv, cuotv nyei naaiv cuotv nyei. O, zoux duqv nzueic nyei. Mangc gaax. Zoux jienv naaiv nzueic gau mangc gaax. Nzueic gau lorqc mangc gaax. Wuov dauh nyei jiu weiv yiem ngaanc wuov. Ninh biaux cuotv ngaanc mingh yiem ngaanc. Mangc gaax, lengh lengh nyei mangc gaax, ndoqc gau. Ziux jienv yaac mv buatc mbing daaih ndaauv hungh hnangv jiex. Ndiangx nquaah tiux nquatv nzengc aqv, mv baac mv buatc. O, zeiz nyei mv baac lorqc. Janx-dauv ndiangx, janx-dauv cunx. Janx-dauv. Houh hlapv nyei, hlapv. Houh hlapv mborn. Nyungc ga'naaiv houh hlapv maiv haih nyanc naaiv. Hlapv nqaai. Hlo gau lorqc naaiv. Ga'norm hlo gau mangc gaax. Yo, zaangh nangh ni. Mangc gaax jangx nor ni. Jangx nor mangc gaax. Gengh zaangh nangh mangc gaax. O, nangh nyei oc mangc gaax. Naaiv ninh mbuo mv nyorng haaix nyorng cuotv oc. Mangc gaax. Biei dauh. สบายดี saangh. สี่คน Nzueic gorn mingh taux wuov uix wuov. Janx uix, mbuo nor mangc, faatv zorqv mangc gaax. Naaiv deix mbuonx jienv naaiv hnangv oc, deix yie naaiv hnangv. Naaiv mangc gaax. Mangc gaax ninh, mangc gaax naaiv mangc gaax. O, mangc gaax. O, haih uix aqv. Ganh nziex, nziaauc nyei. Jai yaac maaih mangc gaax. Mangc gaax. O, faatv nyei mangc gaax. Mangc gaax ninh mbuo nzueic gau. Haih, haih, haih. Longx nyei saah mbuo. Yie mbuo gorngv mienh waac hnangv ganh nziex oc. Ganh nziex oc. Longx nyei oc. Naaiv ninh mbuo uix jienv yie aqv, uix jienv yie zungv mv jangx zuqc ziux. Yie ganh uix yie mv jangx zuqc ziux, ninh mbuo uix jienv, uix jienv mienh mangc gaax. O, mangc gaax ninh mbuo ngorc gau, hnyouv sie gau. Naaiv dorn ziux, dorn uix, uix zaangc uix jienv. Mangc gaax. Dorn ziux jienv naaiv mangc gaax. Dorn ziux jienv mangc gaax. O, mangc gaax. Kuv aac, aengx gaax daaih fangx maah kuv. Maiv haiz. Eix nyamv naaic yie lorz mv buatc eix nyamv. Eix nyamv Facebook naaic yie lorz mv buatc. Yie naaiv daaih mbuo ganh lorz gaax buatc eix fuqv nyei duqv, eix fuqv fai. Yie naaiv, yie mbuo uix liuz, uix liuz zaangc mingh aqv. Laengz zingh. Mangc gaax njiec ndiev go nyei oc, mangc gaax sueih ndiev, njiec tei sueih ndiev go nyei. Ndiev mangc gaax sueih ndiev mangc gaax. Mangc liuz zaangc yie mbuo aengx njiec ndiev, njiec tei njiec ndiev mingh ndiev. Mangc gaax. Naaiv maaih i buo kang, biei kang, buo kang wuom ndortv zoh, ndortv dien wuom zoh njiec naaiv. Ndortv dien ndorpc nyei mangc gaax. O, nzueic nyei lorqc mangc gaax. Mangc gaax ndiangx-lomc yauc gau. Yiem naaiv deic-bung naaiv ga'sie bieqc ndau lomc yaac gamh nziex mv bieqc oc. Naaiv siec gau maiv doic bieqc oc. Bieqc naaiv daaih maiv doic nda'maauh ngamv jienv ndau. Ngorng daaih biu cuotv daaih haeqv daic meih lorqc. Naaiv jienv maengx jaax-youz gorngv hnoi ninh mbuo huaav ninh mbuo, ninh daaih mbuo yiem wuov norm dorngx wuov, naanh wuov, heuc naanh nor lorqc, ninh mbuo nyei laangh mbuox heuc naanh. Maaih nda'maauh camv, maaih jiepv camv, za'gengh maaih mbing da'ndauv, maaih norqc camv gau ninh mbuo. Janx bieqc daaih buonv gau, buonv nzengc nda'maauh yaac buonv nzengc, jiepv buonv nzengc, haaix nyungc yaac buonv nzengc, za'naaic mv buatc nzengc mv maanc nor. Mbuo Se mienh naaiv nyanc hnyouv gengh nyanc duqv zunc nyei, zeix jauv. Haaix nyungc yaac za'gengh nyanc nzengc. Da'faanh benx nyanc nyei ga'naaiv daaih zorqv nyanc nzengc aqv. Benx nyanc mv nyanc hnangv. Mbuo naaiv deic-bung mbuo daaih ngorc nyei deic-bung mbuo daaih mv maaih nyungc daaih lorz. Laengz zingh Tin-Hungh zeix cuotv daaih bun mbuo saeng-kuv hieh zoih naaic benx mbuo nyei nyanc hopv, mbuo daaih buatc mbuo daaih buonv nyanc nzengc. Mv liuz loh. Gaax ndiangx-peng hlo gauh nzueic ga'naaiv. Naaic nqaapv fangx naaic. Maaih ga'naaiv haeqv zuqc maiv doic bieqc loh. Duqv loh, sou jienv naaic. Hlauv-gorx mangc gaax, yaac mv zeiz hlauv-gorx naaiv, maiv duqv haaix nyungc ga'naaiv hlauv. Nyungc ga'naaiv benx hlauv, hlauv haaix nyungc daaih lorqc mangc gaax. Jangx daaih gauh taux naaiv, jangx maengx maaih norm nziaauc nyei dorngx. Bieqc ninh mbuo maaic ga'naaiv mv baac lorqc naaiv. Norm yaac nor, yie naaiv zueiz naaiv nziaauc. Yie mbuo aengx yangh duqv jauv njiec ndiev maengx mangc biangh loh. Maaih norm laanh haaix nyei naaiv, naaiv gu'nyuoz ninh mbuo zoux ziangx laanh haaix naaiv bun mienh daaih, yie naaiv gu'nyuoz nyanc. Naaiv gengh yiem ndiev go gauh mangc gaax. Yauc gauh lorqc, haaix dauh daaih taux naaiv nor hnyouv sie daaih lorz nyanc aqv. Ni biangh taux naaiv daaih ni, biangh yiem naaiv ni. Cuotv daaih loh, taux biangh lomc taux loh. Naaiv biangh naaiv, deix nyei ga'naaiv biangh, jiex muoz hor biangh naaiv ninh mbuo heuc, ninh mbuo heuc jiex muoz hor biangh. Naaiv ninh mbuo biei hmuangv yiem naaiv nqaapv fangx. Yauc gauh lorqc. Naaiv ninh mbuo daaih heuc naaiv ndorqc maiv, mbuo heuc jiex muoz hor biangh lorqc naaiv daaih. Hlo ni. Mbuo mingh, mbuo yietc zungv gan jienv jauv mingh mangc gaax. Ziex nyungc biangh huaav deix, mba'hnoi biangh huaav deix. Deix naaiv liouh laah hnangv liouh laah biangh nor, laah mv zeiz. Nzueic nyei lorqc, ninh mbuo zoux daaih zuangx gan jienv naaiv mingh, nzueic gauh lorqc. Se Yu Fun oc, Yu Fun daaih taux naaiv daaih nziaauc loh. Deix naaiv nyungc ganh nyungc deix, ganh nzueic deix ganh nyungc deix. O, mangc gaax naaiv daaih camv gau, mangc gaax huaav. Huaav jorngh liuz nzoih huaav. Jorm haic loh. Biangh ziex nyungc nzueic gauh lorqc. Yie mv baeng fatv daaih mangc, m'daaih dongh mv deix biangh. Liuz mbuo ganh mangc gaax haaix nyungc biangh oc, yie mv hiuv duqv naaiv haaix nyungc, mv hiuv duqv heuc haaix nyungc biangh aqv. Hiuv duqv gorngv jiex muoz hor biangh hnangv. Mv maaih deix fai nyei deix wuov. Huaav deix maaih guanh janx. Ziex nyungc biangh lorqc. Ndiev norm nzaangc mangc mv buatc naaiv mbuo. Ninh baeng fatv daaih mangc gaax. Ninh gorngv koiv hakv luangc pa'mbaang norm-norm. Nor mv haih doqc loh. Jiex wetv. Youz jiex, jaax-youz jiex. Mangc mv deix naaiv, mv deix biangh, mv deix yaac benx wuov, hnangv deix wuov baeqc citv nyei biangh nor, mv baac mv zeiz ganh nyungc biangh mbuov nyei ganh nyungc biangh. Camv yaac zuangx jienv yietc liuz yietc liuz mingh nzueic nyei. Nzueic gauh lorqc, ninh mbuo zoux daaih haih zoux duqv nzueic gauh. Mbuo maaih ziouc haaix dauh daaih nor, haih daaih taux naaiv daaih nziaauc daaih naaiv mangc maah. Taux naaiv mangc ninh mbuo biangh nzueic, mangc biangh, mangc zangx, mangc wuom ndortv mbaengx. Yiem naaiv, wuov ngaanc yaac mbong hlang gau wuov ngaanc. Naaiv Luangh Pa'mbaang nyei biangh. Naaiv yiem Luangh Pa'mbaang deic, baac yiem Taiv deic mi'aqv oc, nzuonx Taiv deic mi'aqv oc. Jangx yie gorngv jienv mbuox mbuo wuov nzuonx Taiv deic mi'aqv. Taiv deic nyei wuov koiv, zeix lorqc ndaaih ngau daaih, ndaaih ngau njuotv daaih, ninh mbuo Janx-Faalaang paaiv zaqc daaih. Paaiv ndau baeng zaqc mingh liuz naaiv Janx-Taiv deic bung ndau mv baac benx Janx-Lauv deic nyei ndau, benx Janx-Lauv deic mi'aqv. Ninh mbuo paaiv daaih bun hnangv nor mi'aqv. Sainyabuli yaac yiem zuqc naaiv bung. Liuz huaav Taiv deic yaac yiem jienv naaiv จังหวัดน่าน yaac yiem ndiev maengx mv ndongc haaix go mbu'ziex. Jangx nyungc biangh naaiv, maiv hiuv duqv haaix nyungc biangh yaac maiv hiuv, maiv hiuv duqv hnangv nor gorngv ninh nyei mbuox. Gorngv jienv waac jiex, baaux nzung youz jiex, norm dorngx jiex wuov, janx youz jiex jiex norm dorngx, baaux nzung wuov. Naaiv ninh mbuo yiem jienv naaiv nyei oc, baaux nzung oc naaiv. Naaiv gengh zien janx oc. Gengh zien janx nyei. Ninh mbuo yiem naaic baaux nzung. Deix ndiangx naaiv nduov, mbuo heuc hnyouv ga'naaiv mv hiuv naaiv, louc faaux ndiangx nzengc ndorm. Deix yaac ganh nyungc biangh mi'aqv. Daaih, daaih, caux liuh mv daaih hiuv jiex. Deix naaiv jiez gorngx nqun lorqc, deix naaiv jiez gorngx nqun ziex nyungc nyei jiez gorngx nqun. Jiez gorngx nqun yaangh, jiez gorngx nqun siqv. Deix jiez gorngx nqun. Deix jiez gorngx nqun. Haih. Dauh naaic fu'hei zeiv muic hnoi oc. Naaiv faaux naaiv daaih mangc daaih ninh mbuo nyei zorqv wuov nzunv, zorqv hlauv zieqv nzunv daaih hietv jienv naaiv, hietv jienv faaux naaiv daaih, zoux daaih nzueic nyei wuih jienv naaiv, bun mienh mangc hnangv nor. Naaiv huing, yie huing gormx naaiv mingh mangc ziux jienv naaiv, bun mbuo mangc naaiv. Naaiv ninh hnangv nor daaih huing jienv daaih, siepv deix nyei mangc mbuo mangc mbuo longh mi'aqv oc. Mangc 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 hnangv, siepv haic dangh mbuo longh mi'aqv. Yiem norm ga'naaiv naaiv, norm ga'naaiv daaih liuz, yie naaiv guinh jienv naaiv guinh lamh gormx aqv. Mangc jienv naaiv mingh. Naaiv daaih jiez gorngx nqun hnangv oc deix naaiv. Wuov ndiev deix mv hiuv duqv. Daaih ndau deix naaiv yietc zungv naaiv jiez gorngx nqun naaiv siqv naaiv yaangh naaiv. Yietc zungv naaiv jiez gorngx nqun nzengc aqv oc. Yie nzuonx bung daaih hnangv nor naaiv. Yietc zungv jiez gorn nqox nzengc aqv. Taux naaiv biangh ninh mbuo gorngv daaih nzueic nyei. Koiv hakv jauv ndov, hakv, ninh hnangv naaiv gorngv ndiev. Yie hnamv meih oc. Naaiv biangh laaih. Faaux jienv ninh mbuo deix cuotv faaux dieh nzangc maiv longc. Yie ganh zengc yie ganh nqa'haav ziux fangx, ziux jienv mingh, ninh mbuo ziux siepv nyei mingh. Yie ziux donx hnangv. Deix cunx nzueic. Mangc huaav faaux huaav mbong mangc gaax. Cuotv aqv, cuotv aqv. Cuotv jienv taux naaiv ninh mbuo deix ziangh guanh nyei taux naaiv loh. Huaav. The Way Restaurant, ทาง ร้าน ทางไป ร้านอาหาร. Mbuo mingh hoqc. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຄັບ ຄັບ ຂອບໃຈ ຄັບ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ພໍ້ກັນເດີ ໂຊກດີ ໂຊກດີ ໂອເຄ. Maaih ga'naaiv nyanc nyei naaiv. Jangx yie mbuo njiec yangh diuv njiec laanh hanc nyei naaiv oc. Haaix dauh nyanc naaiv, dauh nyanc naaiv lorz naaiv oc. Hnangv maaih deix yie naaiv, yie bieqc mingh lorz deix ga'naaiv hopv dangh gaax. Maaih, maaih hnyouv, maaih. Ninh mbuo maaiz wuom bun jienv yie, yie cuotv aqv. Yie mv zuqc maaiz aqv. Laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo naaic. Deix yie naaiv nziaauc zuov jienv naaiv, zuov jienv yie lorqc ninh mbuo. Deix nqa'haav zuov jienv yie. Yie ngaih zungv mingh ninh mbuo daaih zuov yie. Gaax diuh ndiangx cuotv biangh daaih haaix nor mangc gaax. Nzueic ga'naaiv, naaiv gengh m'gux daaix ninh mbuo heuc, diuh m'gux daaix biangh. Nzueic gauh lorqc naaiv. Mbuo huaav deic-bung zungv mv buatc maaih oc naaiv. Naaiv nyungc. Mv zeiz gorngv hnangv phuoqc nor, phuoqc baac mv bei. Phuoqc baac. Hnangv phuoqc, phuoqc nor. Mbuo mienh zoux mv hiuv duqv. Mv zeiz da'hepc normh yaac. Da'hnangv, da'gorngv da'hepc normh ndaauv hnangv lorqc. Naaiv ndaauv nyei hnangv. Da'hepc normh nor mv baac ndaauv. Ndaauv, da'hepc normh ndaauv mv bei lorqc. Ninh normh nor da'hnangv mbuo nyei. O, hnangv nyei. Yaac hnangv deix norm ziuh normh. Da'hnangv norm ziuh da'hlo duqv hnangv naaiv, da'benx hnangv naaiv, benx ziuh diuh faix. Aengx maaih nyungc nor wuov ninh da'hepc normh naaiv ninh aengx gauh jangv deix, hnangv deix mbuo gaeqv daaih beu njuov haic wuov. Daaih nqaang faaux tei loh naaiv. Faaux tei loh, japc japc nyei faaux loh. Jangv jiex nzunc, jiex nzunc, yie mbuo daaih nqaang taux naaiv loh. Wuov zeiz saah? Auv daaih naaic.